Ekwe juon jibboñōn eo aiboojoj ilo Mājro. Ijin ña ij pija jāne ej Alwōl Rita. Town eo an Kati. Likatu ṇe rej ba Kati. Ekwe jen ṃōk jittok ñan jokwe ṃōk. Eoḷọk, ḷaddik eo ewaḷọk kiiō. Tata ḷe kiiō, ejiṃwe ke kōrā in Arṇo men in ippaṃ? Ejiṃwe, ejiṃwe. Ak kiiō ta ṇe kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kōn ri-pālele ro? Kōn aer bar lo bar juon bar pālele. O. Ren jab pālele bwe rejaje rule in pālele. Elukkuun rough, rough rule. Letok ṃōk rule in pālele jejita. Jej pālele otem ñe ṃae kwōmej kwōj iien ej kab lelo jān kwe, ejiṃwe ke? Ak kwōḷak lale ri-pālele raṇe rej jita? Rej bar lo bar juon ṇe, kōrā bar juon ṇe. A āinwōt rej bar leen ippaṃ an lo uncle eo aṃ? Ekwe.